Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, пурне те, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ ир пуҫланать, эрнекун паян. Ҫапла, паян эрнекун. Кӗҫех пирӗн чи пысӑк уявсенчен пӗри ҫывхарса килӗ-ха. Тӗп-тӗрӗс. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн паян та уяв пекех туйӑнать. Эрнекун вӑл яланах ман шутпа уяв. Пӗчӗк уяв. Пӗчӗк уяв. Тӗп Кирек епле эрнекун та ҫапла. Апла пулсассӑн пурне те саламлатпӑр. Мӗн-ма-ха эрнекун, эрнекун уяв текенсем тупӑнма пултарӗҫ? Эпӗ вара хуравлама пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн? Канмалли кунсем умра. Тӗп-тӗрӗс, ҫапла. Мӗнех, юлташсем, пурне те сывлӑх сунатпӑр, вӑранатпӑр хуллен майӗпен. Ир пулсан кӑларӑмра вара паян эпир Вася Васин. Алена Арсентьева. Ҫапла тата илемлӗ юрӑ кӗвӗ. Паллах. Приказ пултӑр, тӑванӑмӑрсем! Мӗн тери хитре те лӑпкӑ кун. Хӗвел пӑхать ҫил-тӑвӑл алхасмасть. Атӑл тӑп-тӑрӑ шывӗ йӑлкӑшать. Мӗнле вӑл савӑк туйӑм вӑратать. Чунра ырӑ кӑмӑл хуҫаланать. Эпӗ утатӑп вӗренӳ ҫуртне. Шутлатӑп шел пулин те сан ҫинчен. Ӑс пухас шухӑш кайрӗ айккине. Сан йӑл кулу каллех куҫ умӗнче. Ыр кӑмӑлу ман чун ытамӗнче. Мӗншӗн-ха шутлатӑп сан ҫинчен, сан ҫинчен? Пурпӗрех эс пулӑн тепринпе. Ӗмӗрлӗхех пул-ха эс чӗрере. Куншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Ытла хитре чипер сан куҫусем Ман чӗрене хускатрӗҫ-ха вӗсем. Сан ҫепӗҫ аллуна хам алӑпа тытсан Хӑтар-ха эс мана, эп ангел пуласран. Пӗр сана яланах юратасран. Ӗмӗрӗпех юратӑп эп сана. Малашлӑха куратӑп пӗр санра. Ан ҫилен эс мана, пикеҫӗм, ан ятла. Пурнаймӑп эпӗ сансӑр саманта. Кулянӑп ирте, каҫ та макӑрса. Мӗншӗн-ха шутлатӑп сан ҫинчен, сан ҫинчен? Пурпӗрех эс пулӑн тепринпе. Ӗмӗрлӗхе пулӑха эс чӗрере. Уншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Мӗншӗн-ха шутлатӑп сан ҫинчен, сан ҫинчен? Пурпӗрех эс пулӑн тепринпе. Ӗмӗрлӗхех пул-ха эс чӗрере. Куншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Саншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Куншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Вася, эсӗ паян ир-ирех ҫывхаракан уяв пирки калаҫма пуҫларӑн. Паллах, чи юратнӑ уявсенчен пӗри вӑл манӑн. Студентсен кунӗ ҫывхарса килет-ҫке-ха, туссем. Ҫавӑнпа пӗтӗм студентсене саламлатпӑр эпир чӗререн. Унсӑр пуҫне пулас студентсене те саламлатпӑр. Вот кам студент пулса курнӑ, вӗсене те манмастпӑр, паллах. Пурне те салам. Пурне те саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, Татьянӑсем патне пысӑк салам ӑсататпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен менелникне шӑпах ыранхи кун паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче. Паян вара, паян кӑрлач уйӑхӗн 24-мӗшӗ мӗнле уявсемпе палӑрать-ши ҫак кун? Пӗлетӗн-и, паян халӑхсем хушшинче вӗренӳ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ иккен. Ман шутпа, ахальтен мар. Мӗншӗн тесессӗн ыран студентсен кунӗ, ҫавӑнпа та ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ пуль-ха. Ҫавӑнпа ҫапла пуль те. Вӗренӳ кунӗ. Паллах, паллах. Тата унсӑр пуҫне паян, Вася, пылак уяв. Ах. Эскимо кунӗ. О. Ҫапла, мороженое юратакансем, апла пулсассӑн сире эпир саламлатпӑр. Эскимо мӗнне пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл ахаль мороженое мар тата, вӑл патак ҫинче лартнӑ ӑна. Вот хӑйне евӗрлӗ вӑл, интереслӗ питӗ. Ҫапла. Ну, пирӗн тӑрӑхра та паллӑ пулӑмсем пулнӑ-ха ҫак кун. Паллах. Паллашатпӑр. Халех каласа кӑтартатӑп. 1968 ҫулта «Советская Чувашия» хаҫат, туссем, хисеп палли ордена тивӗҫнӗ иккен. Вот ҫапла. Унсӑр пуҫне ҫак кун 1976 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче фольклорпа эстрада «Ҫавал» ансамблӗ йӗркеленнӗ. О, 76 ҫултан май эпир халӗ ҫак пултаруллӑ ансамблӗн пултарулӑхӗпе савӑнатпӑр. Ҫапла. Енчен те ыран хӑйсен менелникӗсене Татьянӑсем паллӑ тӑваҫҫӗ пулсассӑн, паян вара Виталий, Владимир, Михаил тата Николай ятлӑ арҫынсене саламлатпӑр. Саламлатпӑр чунтан, чӗререн. Ҫапла. Ҫавӑн пекех ҫак кун ҫут тӗнчене килнӗ паллӑ ҫынсем те сахал мар. Ҫапла. Вӗсемпе те, паллах, каласа паратпӑр. Тӗрӗс астӑватӑп пулсассӑн, 1732 ҫулта ҫак тӗнчене Пьер де Бомарше килнӗ. Ӑна ӗнтӗ эпир лайӑх пӗлетпӗр. Вӑл Франци драматургӗ. Ҫапла, 1848 ҫулта вара вырӑс художникӗ Василий Суриков ҫуралнӑ. 1873 ҫулта вырӑс филологӗ Дмитрий Ушаков ҫуралнӑ. 1942 ҫулта Совет Союзӗн юрӑҫи Мари АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Абадзинский кун ҫути курнӑ. Вот ҫапла. Ҫавӑн пекех паян ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем ман шутпа пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем хушшинче те пурах. Вӗсене те саламлатпӑр. Саламлатпӑр сире. Сывлӑхлӑ пулӑр, яланах савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ пулӑр. Нихӑҫан та пуҫӑрсене усса ан ҫӳрӗр, туссем. Яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳремелле пултӑр сире. Тулли кӑмӑлпа ҫӳрес тесессӗн ман шутпа, Вася, гороскопа тимлемелле, итлемелле. Кирлӗ пуль тепӗр чухне чӑнах та гороскоп паллисем кама мӗн кӗтет-ха? Вот тимлӗн итлесен паянхи кун ӑнӑҫлӑ пулатех. Такасен пурнӑҫӗнче паян кӗтмен пулӑм пулса иртет. Ӗҫре ӑнмарӗ пулсан ытларах канма тӑрӑшӑр. Вӗренӳпе кӑсӑкланӑр, тен, пӗлӗве ӳстермелле. Вӑкӑрсене ӗҫре паян сӑмах чӗнме памӗҫ. Кашни хӑйне пуҫлӑх пек тытма пӑхать. Юрату карапӗ путма пултарӗ, ҫавӑнпа та савнипе вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсен паян ҫӑмӑл мар йышӑну тумалла. Ку ыйту сывлӑхпа ҫыхӑнма пултарӗ. Раксен паян вӑрӑм ҫул кӗскетме тивӗ, ывӑнсах ҫитетӗр. Тинех хӑвӑра килӗшекен ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пултаратӑр. Арӑслансем ӳнер тӗнчинче ӑнӑҫупа палӑрӗҫ. Хӑвӑра ҫӗнтерӳҫӗ пекех туятӑр. Укҫа-тенкӗ енчен тирпейлӗрех пулӑр, ҫухату пулма пултарать. Хӗрсен паян пӗрремӗш вырӑнта мӗн пулнине ӑнланса илмелле. Сывлӑхӑр пирки шутлӑр. Юлташсене пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калӑр. Тарасасене вӑхӑт ҫитмест. Вӗсене пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт шӑвать пек туйӑнать. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне лӑпкӑ пулӑр, хирӗҫӳсене хутшӑнма кирлӗ мар. Скорпионсене тахҫанах ӗҫ вырӑнӗнче пӑшӑрхантаракан ыйту паян татӑлать. Пуҫлӑх эсир каламасӑрах йӑлтах ӑнланса илӗ. Укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет, анчах та пысӑк япала туянса укҫӑра ан пӗтерӗр. Ухӑҫӑсен пурнӑҫӗнче паян нумай ҫӗнӗлӗх пулса иртӗ. Анчах та лайӑх пурӑнас тесен нумай япала каялла тавӑрса памалла. Пуҫлӑхпа тавлашуллӑ самант сиксе тухма пултарӗ. Хӑвӑр шухӑшӑра палӑртма ан хӑрӑр. Ту качакисен сывлӑхне ҫирӗплетмелле. Сирӗн иммунитет хавшать. Тухтӑрпа канашласан аван пулӗ. Ту качакисем мӗн шутласа хуни паян йӑлтах пурнӑҫланӗ. Шыв тӑкансене пуҫлӑх йывӑр ӗҫ пурнӑҫлама ыйтать. Енчен те ҫак ӗҫе пурнӑҫлатӑр пулсан, эсир пысӑк премине тивӗҫетӗр. Юратнӑ ҫынна шанӑр. Пулӑсене ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн курайман ҫынсем чылай. Вӗсем сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлесех тӑраҫҫӗ. Анчах та паянхи кунччен мӗнле хастар пулнӑ, ҫавӑн пекех пулӑр. Вот ҫапла, туссем, гороскоп вӑл тем те сӗнме пултарать, анчах та суйлама вара эпир хамӑр суйлатпӑр. Ҫавӑнпа ыррине анчах астуса юлӑр. Ырри пурнӑҫланатех. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Эп хам сӑмах май ҫапла гороскоп итленӗ чухне яланах лайӑххине кӑна астуса юлатӑп. Ага. Вара пурнӑҫланать. Вот сире те эпир ҫавна сӗнетпӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян вара эпир студент тапхӑрне аса илес терӗмӗр. Ман шутпа, кашниех чылай ҫын тейӗпӗр студент пулса курнӑ. Паллах. Мӗнпе асра юлнӑ-ши ҫак ҫулсем, ҫак тапхӑр, студент тапхӑрӗ? Кам общежитире пурӑнман, вӑл студент пулман теҫҫӗ вот. Чылай чухне ҫакна илтме пулать. Алена, эс ҫакӑнпа вара килӗшетӗн-и? Пӗрре те килӗшместӗп. Виҫ ҫул хушши пӗр Васьӑпа пӗрле ӗҫлетпӗр, вӑл яланах мана ҫавӑн пек тӗксе калать. Эп мӗншӗн тесессӗн общежитире пурӑнман. Эпӗ вара килӗшместӗп, Вася. Мӗншӗн ҫапла шутлатӑн эсӗ? Мӗншӗн тесессӗн вот... Мӗншӗн тесессӗн эпӗ общежитире пурӑннӑ тесе каласшӑн тесе. Паллах. Анчах кунсӑр пуҫне татах та пур-ха. Вот студент вӑл выҫӑ пулсассӑн та тепӗр чухне унӑн укҫа-тенки, ну, укҫа-тенкӗ енчен вӑл нихӑҫан та пуян пулаймасть студент чухне. Апла пулин те питӗ хаваслӑ. Вот студентсем эпир яланах мӗн те пулин ҫӗнни, мӗн те пулин ырри шутласа тупаттӑмӑр. Ҫапла вара общежитире енчен те вот пӗрин сухан ҫук пулсассӑн пӗринчен сухан илетӗн, теприн ҫӗрулми пур, ун патне ҫӗрулми кайса илетӗн, вара ҫакӑн пек тӗнчипе пӗрчӗн-пӗрчӗн санӑн каҫхи апат пулчӗ те. Ӑнланмалла. Эпӗ общежитире пурӑнман пулсан та пурпӗрех хама чӑн-чӑн студент тесе шутлатӑп, Вася. Кирек мӗнле пулсан та. Эс ӗнтӗ кӳршӗсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Мана ҫӗрулми парӑр тесе. Ҫук, ман пӗтӗмпех ҫителӗклӗ пулнӑ. Ну, паллах, ҫапла пулмалла та вӑл тӗрӗссипе каласассӑн. Студент ӗнтӗ, кам-ха вӑл студент? Чи малтанах вӑл пӗлӳ илекен ҫамрӑк ҫын. Паллах. Вот. Ниепле те. Ӑҫта пурӑнать вӑл, ку вара иккӗмӗш вырӑнта. Ҫапла. Тинех эсӗ ҫак шухӑш патне ҫитрӗн, Вася. Сан вара асра мӗн юлнӑ-ха? Вот общежитире пурӑнни, тен? Вот шӑпах общежитире пурӑннӑ самантсем юлнӑ та манӑн. Унсӑр пуҫне пӗлӳсем те юлнӑ пулӗ те те пуҫра. Ку унсӑр пулмасть, паллах. Стипенди илеттӗм. Стипенди илни те ҫав тери савӑнтарать. Студентшӑн вӑл пысӑк тупра ҫак стипенди. Чӑннипех те эпӗ те хамӑн пӗрремӗш стипендине илнине халь те астӑватӑп. Ун чухне Ҫак савӑнӑҫ куҫсенче. Ҫапла, ҫапла. Мӗн ҫине тӑкакланине те астӑватӑп. Пӗлтер-ха пире. Эпӗ хама валли япала туяннӑччӗ. Мӗнле япала? Мӗн илтӗн-ха? Кӗпе? Кӗпе илменччӗ-ха эпӗ. Эпӗ кофта илнӗ пек астӑватӑп. Тӗрӗсех астӑватӑп пулсассӑн. Вот питӗ-питӗ чаплӑ кофта пек туйӑнатчӗ вӑл мана. Хам ӗҫлесе илнӗ укҫа пекех туйӑнатчӗ ҫав. Ну, ҫапла пулса тухать те чӑнах. Ӑспа, тӑнпа ӗҫлесе илнӗ укҫа ӗнтӗ вӑл ҫак стипенди. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир стипенди пӗр пайне проездной ҫине пӗтеретпӗр. Ҫапла, унта каялла та тавӑрса паратчӗҫ-ха хӑй вӑхӑтӗнче. Халӗ те тавӑрса параҫҫех пулӗ. Шанатпӑр. Халь тӗрӗссипе каласассӑн пӗтӗмпех пӗлместпӗр те. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ студентсем, ҫырӑр, ир пулсан каларӑма пӗлтерӗр. Мӗн-ха вӑл студент пурнӑҫӗ? Мӗн пӗрремӗш вырӑнта? Вӗренӳ, вот никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Нумай студент тата ӗҫлеме те ӗлкӗрет. Ҫавӑнпа та вӗренӳ. Ӗҫ, ҫак вӗреннӗ вӑхӑтра ӗҫлени е ирӗклӗх? Мӗн вӑл сирӗншӗн студент пурнӑҫӗ? Вот, ну, пурте пӗлетпӗр, нумай студент вӑл ют хуларан, ют ялтан, общежитисенче е унта вот хваттерсене яраҫҫӗ тата. Анчах та кирек мӗнле пулсан та кунта атте-анне ӗнтӗ аякра, студент вӑл хӑйне хӑй хуҫа темелле. Вот мӗн вӑл сирӗншӗн студент пурнӑҫӗ туссем? Енчен те Вася хальхи студентсенчен ыйтать пулсассӑн эпӗ вара студент пулнӑ ҫынсенчен ыйтса пӗлесшӗн-ха. Мӗнпе асра юлнӑ сирӗн сирӗн пуҫра? Студент пурнӑҫӗ. Студент пурнӑҫӗ ҫапла. Мӗн аса килет-ха сирӗн тӳрех ҫак студент тапхӑрне аса илес пулсассӑн? Пӗрле вӗреннӗ ачасем, хӗрсем, каччӑсем туслӑ эсир халӗ ҫыхӑну тытатӑр-и е пачах пурте саланса пӗтнӗ те халӗ калаҫмастӑр эсир? Ҫакӑн пирки ҫырса пӗлтерме пултаратӑр пирӗн пата яланхирех ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче кӗтетпӗр сирӗн шухӑша. Паллах, тата студентсене саламлама та пултаратӑр вот паянхи ир, паянхи ырӑ ир. Пӗрле вӗреннӗ ачасем патне Саламсем ӑсатӑр. Ҫапла хаваспах йышӑнатпӑр эпир. Ну, студент пурнӑҫӗ вӑл чӑннипех те интереслӗ. Вӑл вӗренӳ кӑна мар, эс ӗҫ пирки каларӑн. Унсӑр пуҫне хушма интереслӗ лару-тӑру та унта пулса иртет. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятие хутшӑнма тӑрӑшать хастар студент. Вот хальхи ҫамрӑксем те, хальхи студентсем те вӗсем ҫав тери хастар пулнине ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Айтӑр-ха сюжет пӑхса пӗлетпӗр. Сирӗн ача инкеке лекнӗ, ӑна пулӑшас тесен укҫа куҫарса памалла. Кунашкал шӑнкӑравсем миҫе ҫын патне килмен пулӗ халиччен. Чылайӑшӗ лару-тӑрӑва тӗпчемесӗрех пур-ҫук укҫине куҫарса парать. Ҫапах та йӗрке хуралӗсене пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем вара ултавҫӑсене явап тыттарма пултараҫҫӗ, экспертизӑсем ирттерсе преступленисене уҫма пулӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен майсем анлӑ, пӳлӗмӗсем тивӗҫлӗ оборудованипе, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе пуян. Флешка е сим-карта компьютер е телефон ҫинче пулнӑ ҫырӑва, сӑн ӳкерчӗке е аудиохыпара ку пӳлӗмре ӗҫлекенсем кирек епле тасатнӑ информацие те тавӑрма пултараҫҫӗ. Право хуралӗн органӗсем наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Хроматограф тӗслӗхрен ҫӗнӗ йышши наркотиксене те асӑрхама пулӑшать. 40 минутра ку е вӑл хутӑшра наркӑмӑш пуррипе ҫуккине тӗпӗ-йӗрӗпе компьютер урлӑ пӗлтерет. Пирӗн студентсем кунта кашни юлашки 3 ҫул, 20 ҫулта килкелерӗҫ. Эпир мӗн тунипе паллашаҫҫӗ, мӗнле ӗҫленипе. Может, кайран хӑшӗ те пулсан пирӗн патне ӗҫлеме кӗрес те шухӑш тытӗ. Ҫавӑнпа ку патриотическое воспитание пекех пулма пултарать. Ҫавӑнпа пурне те эпир хавас кӗтсе илме яланах. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫпе хӗҫ-пӑшал экспертизи мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ кунта вырнаҫнӑ лабораторисенче. Студентсемшӗн тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ. Хӑшӗ-пӗри вара пулас ӗҫ вырӑнне те пӑхса хучӗ кунта. Пӗрремӗш раз ҫакӑн пек мероприятинче мана хими лабораторийӗ килӗшрӗ питӗ хытӑ. Биологи хими факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускава МВД Мускава вӗренме ярать. Манӑн шутпа кунта ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫӗ кӑсӑклӑ ҫеҫ мар, синкерлӗ те. Вӗсем темле лару-тӑрӑва та лекме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑс-хакӑл вӑйӗпе ҫеҫ мар, ӳт-пӳ вӑй-хӑвачӗ те ҫирӗп пулмалла. Яшсемпе пӗрле хӗрсем те кавир ҫине тухса кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Студентсен те кавир ҫине тухма май пулчӗ. Тӗл пеме пултарнине те тӗрӗслесе пӑхрӗҫ вӗсем. Эпӗ те хаваспах яланах хамӑн студент тапхӑрне аса илетӗп. Эпир вунӑ хӗрпике вӗренсе тухрӑмӑр, сахалӑн пулсан та чӑвашсем калашле пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлӑ теҫҫӗ. Вот ҫапла эпир те питӗ, пирӗн питӗ пултаруллӑ ушкӑнччӗ. Хӗрсене пурне те пысӑк салам халь мана кураҫҫӗ пулсассӑн. Эпӗ хам та пӗрре те иккӗленместӗп. Пултаруллӑ ушкӑнах, чӑнах та, вот ахальтен мар ӗнтӗ, Алена, санпа паллашма тӳр килчӗ пире. Пирӗн ушкӑнта эпир те сахалӑн вӗреннӗ, анчах та пултаруллӑ теме пулать. Салам ӑсатаплӑ пулсассӑн пӗрле вӗреннӗ. Хӗрӳллӗ салам, вот пӗрле вӗреннисене тата пӗрле ӗҫлетпӗр эпир нумайӑшӗнпе. Пурне те салам. Сире ыталатӑп, чуптӑватӑп. Эпир вара нумайӑшӗпе, шел пулин те, сайра хутра тӗл пулатпӑр. Пӗрле вӗренекенсенчен эпир Маша Самделовӑна асӑнса хӑварма пултаратӑп. Машӑпа эпир пӗрле ушкӑнра вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та халӗ те питӗ туслӑ эпир унпа. Шӑпах наци телерадиокомпанине те пӗрле ӗҫлеме килтӗмӗр-ха студент вӑхӑтӗнче. Вот ҫапла вӑл. Студент вӑхӑтӗнчи туслӑх ӗнтӗ халӗ те сирӗн ҫирӗпленсе туптанса пырать. Туссем, эсир те ӗлӗкхи туссене салам калӑр, ҫырса ярӑр. Ир пулсан кӑларӑма. туянма вот ВКонтакте сайтра эпир ятарлӑ поста вырнаҫтартӑмӑр. Сире валли ятарласа меллӗ тата аван пултӑр тесе. Надежда ҫырать пирӗн пата шӑпах. Ырӑ ир пултӑр. Эпӗ студентсене ҫывхарса килекен студентсен кунӗ ячӗпе саламлатӑп тата мӗнпур Татьянӑна Татьяна кунӗпе саламлатӑп тесе пӗлтерет. Маншӑн студент тапхӑрӗ питӗ интереслӗ иртрӗ. Эпӗ унта тӗрлӗрен конкурса хутшӑннӑ, тӗрлӗрен вырӑнсем йышӑннӑ, тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑннӑ тата стипенди илнӗ тесе пӗлтерет. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренме килӗшетчӗ эпӗ. Агрономи факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Хампа пӗрле вӗреннӗ курсри мӗнпур ачасене, мӗнпур ачана салам яратӑп. Чи кӑсӑкли ман шутпа студент пулни питӗ интереслӗ те кӑсӑклӑ тенӗ. Ҫапла. Чӑнах та. Вӗҫленӗ шухӑшне. Питӗ интереслӗ вот студент чухне лара-тӑра пӗлме ҫук ниепле те. Унта вот пӗр мероприяти вӗҫленет те, тепри пуҫланать, вӑл вӗҫленет те, концерта каймалла. Чӑнах та ӗҫӗ вот нумай, хӗрӳлӗх анчах пултӑр. Тӗп-тӗрӗс. Эпӗ вара ҫавӑн пекех хамӑн вӗрентекенсене те палӑртса парасшӑн. Пире Иван Иванович Иванов вӗрентнӗ, чӑваш халӑх артисчӗ. Ӑҫта кӑна илсе ҫитермерӗ пуль пире Иван Иванович. Пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп эпӗ ӑна. Питӗ интереслӗ тапхӑр пулнӑ. Тата студент чухне чӑнах та вот ют хуласене курма та пулать, ҫул ҫӳреве тухма та пулать. Чи кирли вот активлӑ пулмалла ӗнтӗ. Тӗрӗс килӗшетӗп санпа. Эпир те ҫапла хастар пулнипех ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑмӑр пулӗ. Самара тӑрӑхне те ҫитнӗччӗ. Хусанта темиҫе хутченех пулнӑччӗ тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнса. Ҫавӑн пекех Ростов, Дон ҫинчи Ростова ҫитсе килнине эп нихӑҫан та манса каймастӑп. Мӗн тери аван. Эпир вара Мускавра пулнӑ. Лайӑх, лайӑх. Лайӑх. Мускав курнӑ. Туссем, эсир те пирӗн калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. Ҫырса пӗлтерӗр-ха, мӗнпе сирӗн асра ҫак студент тапхӑрӗ юлнӑ? Хаваспах сирӗн шухӑшпа паллашӑпӑр эпир. Мӗнех, черетлӗ илемлӗ юрӑ итлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ пирӗн, туссем. Хуллен майӗпен вӑранатпӑр. Паллах, эсир алӑсемпе хаваслӑрах, хаваслӑрах! Илтместпӗр! Айтӑр тата вӑйлӑрах! Маттурсем! Эп сана курманччӗ халиччен, эсӗ те курман пулӗ мана. Эс мана курса тен пӗличчен, пӗр-пӗр каччӑ савнӑ пуль сана. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Пӗлме ҫук ҫав сар хӗр ӗмӗрне ирттерме-ши эсӗ чуптуса? Эп калам савсассӑн пӗр-пӗрне, иртнине те килмӗпӗр аса. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Хӑна та килсе ҫитрӗ пирӗн студие. Паллах, студент. Хальхи студентсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Ҫакӑн пирки ыйтса пӗлетпӗр халӗ, пӗтӗмпех тӗпчетпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Дмитрий Моисеев. Дима, салам. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр Чӑваш Ен, Алена, Вася, эпӗ сире курма та питӗ хавас. Дима Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренет. Ҫапла. Ӑс пулать. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӳнерпе музыка факультетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренетӗп. Кӗҫех вӗренсе те пӗтерӗп, ҫур ҫул юлчӗ ӗнтӗ ман. Ҫур ҫултан студент ячӗ тек илтӗнме чарӑнать сан хӑлхана. Дима, эс студент вӗт-ха теме калакансем пӑрахаҫҫӗ. Чакӗҫ. Ман шутпа кун пекех мар, мӗншӗн тесессӗн халь бакалавриат, магистратура пур. Ман вӑл пӗрремӗш пӗлӳ, бакалавриат тӑват ҫул. Кайран тата эпӗ малалла та ӗмӗтленетӗп-ха вӗренме. Мӗншӗн тесессӗн Сан малалла вӗренес ӗмӗтсем пур. Вӗренмелле студент вӑл ман шутпа питӗ асамлӑ самант, питӗ килӗшекен самант мана, интереслӗ пурнӑҫ. Ҫавӑнпа манӑн ку ӗҫе халех пӑрахас килмест. Вот каласа кӑтарт-ха, паянхи студент мӗнле ҫын вӑл? Паянхи студент 50 тенкӗпе кунне пурӑнма пултарать? Кунне 50 тенкӗ. Кунне 50 тенкӗ, апатланса, вот. Шел пулин те, ман шутпа кун пек пулмасть, пулмасть 50 тенкӗпе. Мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ паянхи студента? Кунне. Вот ман шутпа. Сахалтан. Сахалтан пӗр 200, 250, 300 тенкӗ кирлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. О, Кун пек вара пурӑнма пулать. Паянхи Кунсерен ҫук пуль теп. Паянхи студентсем ытла ачаш мар-и? Иртенсе кайнӑ тесе калаҫҫӗ, да? 300 тенкӗпе студент анчах мар эп, хам та пурӑнатӑп, питӗ йӗркеллӗ. Пӗлмест. Паянхи пурнӑҫ ман шутпа вӑл хакланса пырать кунсерен, ҫавӑнпа та укҫа шайӗ те ӳсет. Ну, стипенди пирки ыйтса пӗлес килет ман. Стипенди илетӗр эсир? Стипенди илетпӗр, тӗрӗс. Миҫе тенкӗ-ха вот паянхи студент? Тӗслӗхрен, манӑн малтанхи сессине лайӑх хупнипе те пӗтӗмпе пиллӗке пула манӑн 2900 тенкӗ. Мӗн тери аван отличник пулма. Эп хам пӗрре те пиллӗк паллӑсемпе Эпӗ хам вӗренсе курман, ҫавӑнпа. Пӗрремӗш ҫавӑнпа хам та питӗ савӑнатӑп. Кунччен эпӗ ударник пулнӑ ӗнтӗ, тӑваттӑпа пиллӗкпе. А халь пӗрремӗш хут пӗтӗмпе пиллӗк манӑн. 2900 тенкӗ. Ну, вӑл 3000 патне, вӑл 10 кунлӑх ҫитет ӗнтӗ, Дима. Ну, ҫапла пулса тӑрать, ҫапла пулса тӑрать, тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, чӑнах та питӗ лайӑх, эпир сана саламлатпӑр. Вот тинех тӑваттӑмӗш курсра эс пиллӗксемпе вӗренме пуҫларӑн. Ҫапла пулать, тӗрӗс. Унччен вара тӑваттӑран чакман. Тӑваттӑран чакман, тӑваттӑран ӳсмен. Вот эп хам та тӑваттӑран чакман, пиллӗкрен хӑпарман. Пиллӗктарен. Дима, хӑвӑн ушкӑн пирки те каласа кӑтарт-ха. Миҫен эсир ушкӑнра? Пирӗн ушкӑнра 20 ача. 18 хӗрача, 2 арҫын ача. Ҫапах та пӗр арҫын ача вӑл университета шел пулин те юлашки вӑхӑтра килкелешӗнех мар, килӗшӗнех мар. Ҫавӑнпа эпӗ пӗр арҫын ача, 19 хӗрача манӑн. Пирӗн тӗрӗссиперех каласассӑн манӑн мар, ӗнтӗ кӑшт сӳттерсе каларӑм. Мана маншӑнпа питӗ ӑнать. Маля калас, вӗсемпе сӑмахлама кунчченхи ман апла пулман шкулта тӗслӗхрен. Халь вара пурнӑҫ тепӗр енчен курӑнать мана, ҫавӑнпа та эпӗ питӗ кӑмӑллӑ юлатӑп. Хӑвна малинникри пек туятӑн-и? Чечексем улӑхри пек туятӑн. Шел пулин те пӗтӗм япалана хӑнӑхан. Маларах питӗ мана вӑл савӑнтаратчӗ темелле, мухтанаттӑмччӗ эпӗ шел пулин те или пӗлмест мӗнлерех каламалла. Ҫавах та юлашки вӑхӑтра эпӗ хӑнӑхса ҫитрӗм, вӑл маншӑн ҫӗнӗлӗх мар. Килетӗп, хӗрсем, калаҫатпӑр, вӗренни ҫинчен, концертсем ҫинчен, пирӗн ушкӑнсем ҫинчен, экзаменсем ҫинчен те ытларах мӗн ҫинчен пултӑр. Сана йӑлӑхтармаҫҫӗ-и ҫак хӗрсен калаҫӑвӗсем? Вӗсен хӑйсен хӑйне евӗрлӗ калаҫу вӗт-ха хӗрсен пурпӗрех. Ҫаплине ҫапла, анчах та хӗрсем вӗсем вырӑсла калаҫ загадка тӗрӗскер. Вӗсенчен тӗлӗнме эпӗ нихҫан та пӑрахмасть пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа йӑлӑхтармасть. Паллах ӗнтӗ, студент вӑхӑчӗ вӑл юратупа та ҫыхӑннӑ. Вот санпа та ҫапла вот пӗр-пӗр хӗр канаш ыйтма пымасть, Дима, ҫак каччӑна юратса пӑрахрӑм тесе. Мӗн хуравламалла вӑл ман пата ҫырса ячӗ? Мӗн те пулин те пулӑшу ыйтаҫҫех пулӗ, канаш ыйтаҫҫӗ пулӗ. Канаш ыткалаҫ, тӗрӗс, хам та ыткалап ытларах мӗншӗн тесен хӗр ачи нумай, арҫын ачи пӗрех вӗт. Пӗр касси тен мана пекех пысӑк ҫын вырӑнне хумасть, ҫавӑнпа та ытларах эпӗ ыйтап хӗрсенчен. Кашнин хӑйӗн шухӑшӗ, эсӗ вара пӗтӗмлетӳ Мӗншӗн тесен эп пӗччен, а вӗсем нумайӑн. Пӗринчен ыйтап, тепринчен ыйтап. Тӗрӗслӗхе тупма ун пек ман шутпа ҫӑмӑлрах. Ҫапла. Ну, эсир туслӑ? Питӗ туслӑ. Пирӗн группа, пирӗн ушкӑн чӑннипех вӑл пӗр-пӗрне пулӑшса пымалли пирӗн унта яланах пур. Питӗ лайӑх. Чӑнах та савӑнтарать. Хӑвна тепӗр чухне султан пек туймастӑн. Хӗрсем, акӑ эпӗ кӗтӗм тесе. Пулкалать ытларах экзамен чухне анда хитре тӑхӑнса килен, костюмпа, кӗпепе тӗрӗсеххе. Пурте сӑнӗ кӗреҫ. Юрлать. Халь ведь интернет питӗ еще, мӗнле калас, актуаллӑ. Ҫавӑнпа унта яланах эпир фотосем пӗрле ӳкерсе лартатпӑр, юрӑсем юрланине ку вӑл чӑваш халӑхне те, вырӑс халӑхне те мана куракансене вӑл килӗшет, комментарисем ҫырать. О, сана мӗнле ӑна хӗрсем умӗнче, хӗрсем хушшинче эсӗ тесе калаҫ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ку питӗ аван. Кирек мӗнле ушкӑнра та тата тепӗр пӗчӗк ушкӑнсем йӗркеленеҫҫӗ унта. Хӑшӗ-пӗрисем ытларах туслӑ, сирӗн те ҫаплах пулӗ. Ҫапла калама Ҫаплине ҫапла, ҫапах та ушкӑнти вӑл хой, тӗрӗслӗхе, хой уйрӑмлӑх. Ҫапах та ӗнтӗ пӗчӗк ушкӑнсемсӗр пулмасть. Апла пулин те сана кирек епле ушкӑнра та хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эс пӗччен арҫынсенчен. Ҫавна ҫапла, мӗншӗн тесен ҫынпа ҫын пек пулсан пӗр-пӗрне лайӑх хутшӑнсан пӗр-пӗринпе тӗрӗсле пӗтӗмпех маншӑтпа йӗркеллӗ пулмалла. Вот шӑпах тата ырӑ кӑмӑллӑх ҫакӑнта арҫын-и, хӗр-пике-и, чи кирли ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫапла, ҫапла. Тӗрӗс килӗшетӗп сирӗнпе. Ҫавӑн пекех, Дима, эс ҫав тери маттур. Студент вӑхӑтӗнчех эсӗ тата юрлама та ӗлкӗретӗн-ха. Концертсенче эпир сана час-часах куратпӑр, асӑрхатпӑр. Купӑспа эсӗ ҫав тери илемлӗ калатӑн. Тӗрӗс, тӗрӗс. Студент вӑхӑчӗ вӑл асамлӑ самант теҫ, тӗрӗс вӗт. Ку вӑхӑта эпӗ пӗрре те пустуй ирттересшӗн мар. Юрламалла, ташлама та ҫӳремелле, тӗрӗс-ке вӗренмен те. Университет. Ман шутпа, университетра кӑна вӗренсен вӑл тунсӑхларах пуль тесе шутлап. Унта-кунта ӗлкӗрни пурнӑҫа илемлетни вӑл кирлех пуль тесе. Вӑл сана пулӑшать анчах. Пулӑшать. Кансӗрлемест вӗренме. Ывӑнтӑма ҫук темелли ҫук пачах та. Вӑл мана вӑй ҫӗнӗ вӑй-хӑват парать. Ир вӑранма ҫӑмӑл. О, паян кӑнта каймалла, ӑна тумалла тени вӑл мана савӑнтарать кӑна. Мӗншӗн тесессӗн пулкалӑшнӑ вӑхӑтсем тӗслӗхрен каникулта тӗрӗс-ха. Ик кун, виҫ кун килте ларатӑн. Эх, шутлан вара, вот эп мӗнле телейлӗ ҫын тесе, ман кӑмек тунсӑ. Ларсассӑн, кино курсассӑн та вӑл малтанлӑха интереслӗ тӗрӗс-ха. Каярах вӑл ҫук, уже пек мар. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ ӗҫпе ӗҫлени вӑл пурнӑҫра телейлӗ самант кӳрет. Илемлӗх, ман шутпа, вӑл ҫынна савӑнтарать кӑна. Тата тепӗр ыйту пур-ха манӑн. Эпир паян калаҫӑва та Аленӑпа ҫак ыйтуранах пуҫларӑмӑр. Эсӗ ӑҫта пурӑнатӑн? Общежити суйлатӑн е пӗр-пӗр пӳлӗм? Тара илсе. Тара илетӗн. Ҫук, эпӗ пӳлӗмре тара илсе. Эх, общежитире вара пурӑнса курнӑ? Общежитире пурӑнса курман, ҫапах та эпӗ час-часах пулкалатӑп. Так. Мӗншӗнне калатӑп. Пирӗн хамӑрӑн университетра Юрай ансамбль пур ӗнтӗ. Ертсе пыракан Зинаида Козлова Зинаида Алексеевна, концертмейстер Кириллов Эдуард Васильевич. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн час-часах репетицисем ӑна-кӑна юрламаллисем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ унта пулкаласа куратӑп. Общежитире? Унта эсир репетици тӑватӑр? Ну, хӑш чухне пулкалать тӗрӗсӗнче юрлани, кӗрсе тухни, ҫак экзамен ҫинчен мӗн те пулса ыйтни. Ҫавӑнпа та мӗнле пурӑннине эпӗ куратӑп. Танлаштарма пултаратӑп. Ҫынсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Кӑмӑла каять, мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Тӗрлӗрен пӑхма пулать. Пӗринчен пӑхсан лайӑх пек те, тепӗринчен пӑхсан ну, ҫывӑрма, тесе канма хӑш чухне пулмасть. Пӗрин канас килет, теприн юрлас килет, виҫҫӗмӗшӗн хырӑм выҫӑ. Кашни ҫыннӑн ҫапла иккен, пӗр самантра пурин те канас та килмест, пурин те вӗренес те килмест, ӗҫлес те юрлас та килмест, тӗрӗс ларас та килмест, калаҫас та килмест пулма пултарать. Тепӗр чух. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен, тӗрлӗрен. Кунта вара хӑвӑн хваттер, йӑлтах каятӑн. Мӗн тӑвас килет ҫавна тӑватӑн эсӗ. Ирӗклӗ, никама та пӑхӑнмастӑн. Ҫап, ну, юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ҫывӑрма кӑна ҫӳретӗп киле тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн университетра пиллӗкпе вӗренни пула, ҫапах ку ахалех пулмасть, уншӑн нумай тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та эп ытларах университетра каҫсенех, саккӑрчченех, ҫиччӗччен ларатӑп, кайран уҫӑлма ҫӳретӗп те киле ҫывӑрма кӑна каятӑп тӗрӗссипе каласан. Дима, пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ, эсӗ ҫав тери пултаруллӑ, сана концертсене те куратпӑр тесе. Вот шӑпах концертри сыпӑка манӑн халӗ пирӗн телекуравҫӑсене те кӑтартас килет. Типшӗм Сашук концертӗнче «Ырӑ кун тӑван сана» ятлӑ юрӑ. Дима вара шӑпах унта купӑспа калать. Пӑхса килнетпӗр. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана. Темшӗн эс пыман, ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Вӑхӑт пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен, каҫарса мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑт пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑт пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн патра хӑнара паян маттур та пултаруллӑ студент, купӑс ӑсти, юрӑҫ Дмитрий Моисеев. Тин кӑна эпир ҫав тери илемлӗ концертри сыпӑка курса килентӗмӗр. Тӗрӗс, тӗрӗс, тавах, Аляна. Мана та питӗ килӗшет, ку юрри те питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та сире тав ку юрра ларса панӑшӑн. Ытларах сана ҫак тӑванлӑх ҫывӑх пек туйӑнать. Тӑванлӑх пирки юрланӑ юрӑсем, юрату пирки, унсӑр пуҫне тата. Тӑванлӑх пирки пуль те тӑрӑшлатӑп. Юрату пирки те мӗншӗн тесен эпӗ фольклор уйрӑмӗнче вӗренетӗп. Ҫакна кура манӑн шухӑшра ҫак юрӑсем ытларах янраҫҫӗ. Юрлатӑп, ҫавӑнпа та тен ҫак енӗпе ытларах туртӑнатӑп. Пурнӑҫра вара вот студентӑн пурнӑҫӗ вӑл вӗресе тӑрать, ҫапла тапса тӑрать. Киле, тӑван яла кайма вӑхӑт тупатӑн-и-ха? Тӑвансемпе хутшӑн. Тӑван яла вӑхӑт пулсан пулмасан та ҫӳреме тӑрӑшмалла тӗрӗс вӗт. Хушӑран паллах ҫӳретӗп. Май пур таран ӗнтӗ атте-аннене курса савӑнма, шӑллӑма. Пӗр шӑллӑмӗ манӑн салтакра, тепӗр шӑллӑмӗ шкулта вӗренет, тӑваттӑмӗш класра ман пекех юрлать. Ҫавӑнпа та вӗсене курма яланах эпӗ хавас. Эпӗ, сӑмах май, хам та Дима патӗнче хӑнара пулса курнӑ, пӗлетӗн-и? Пӗлместӗп-ха. Ҫавӑнпа та Моисеевсен ҫемйине пысӑк-пысӑк салам халӗ пире курасса шанатӑп. Ура, саламлатпӑр. Эпӗ хӑнара пулман, анчах та тен, вот хам та хӑнана хӑҫан та пулин Дима, Дима чӗнсен санпа та хӑнара. Паллах, Вася, ҫитеппӗр. Ҫавӑнпа салам тетпӗр. Дима, сан вара вот чӑваш халӑх юррисенчен юррисене илес пулсассӑн юратнӑ юрӑ пур-и? Чӑваш халӑх юррисене илсессӗн, тӗрӗс-и? Ҫапла. Ман хулара яланах ҫав пӗлӗт, пӗлӗт, ҫурхи вӑрманта мӗншӗн тесен эпӗ юрлама юрататӑп. Ытларах халӑх ҫакна ыйтнине пула ман ҫак юрӑсем ӗнтӗ. Ҫапах та фольклор умӗнчен илсен пур юрӑсем. Вӗсене пурте пӗлмеҫҫӗ паллах, ҫапах та вӗсем пур. Вӗсем янраҫҫӗ манӑн пурнӑҫра час-часах. Эсӗ паян иререх пирӗн пата купӑспа ҫитнӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Купӑс паянхи кӑларӑмра янрамасассӑн вӑл тӗрӗс мар пулать ман. Паллах, паллах. Ҫывӑх юлташ тӗрӗссипе каласассӑн юрламалла, тӗрӗс ведь? Тӗрӗс. Ну, кӗтет. Каласа хӑварма маларах. Ку юрра эп юрлаканни Виталий Романов ҫырнӑ. Муркаш ҫыннин мухтавлӑ ывӑлӗ, тав. Ҫавӑн пек лайӑх илемлӗ юрӑ ҫырнӑшӑн паянхи кун вӑл халӑх юрри пек пур ҫӗрте те янӑрать. Эпир те ку юрра чун-чӗререн юратса университетра та юрлатпӑр. Пирӗн трио та Типшӗм Сашок, Евгений Тодинов тата эпӗ. Халӗ эп сире ӑна парнелетӗп. Юрлатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫеҫке ҫырсассӑн таврана сире шӑршине сапла. Тӑван патне килсессӗн хӑнана тӑван ҫӗре савӑнать. Ай ҫӗре юрласа, ай ҫиере тав туса, тӑвансемпе пӗрле пурӑнать савӑнса. Ай ҫӗре юрласа, ай ҫиере тав туса, тӑвансемпе пӗрле пурӑнать савӑнса. Эх, хаман сӗтел айӗнче урасем мӗнле кун пек сиксе анчах ларчӗҫ. Вот телекуравҫӑсем курмаҫҫӗ пулӗ. Ну, Дима, чӑнах та маттур. Тӳрех ташша тухас килсе кайрӗ. Тавах, тавах. Юрӑ вӑл чӑннипех мана вӑл хама та питӗ савӑнтарать тесекрен. Халь янрарӗ тӗрӗс вӗт, кӑмӑл-туйӑм мӗнле ҫӗкленет. Ҫапла. Тӳрех темле кӑтӑклама пуҫларӗ хырӑма, темле савӑнӑҫ туйӑмӗ вырнаҫрӗ. Тем более чӑваш ҫыннисем ытларах вот купӑс сасси уйрӑмах илемлӗ тӗрӗс вӗт, чуна ҫӗклеме вӑл питӗ лайӑх япала. Тӗрӗс. Санӑн ӗнтӗ чи ҫывӑх тус вӑл купӑс пулса тӑрать. Паянхи куна тӗрӗссипе каласан чӑннипех ҫапла. Купӑс тата хам купӑс. Купӑссӑр хама питӗ темле урӑхла туятӑп. Тӗрлӗ уявсенче, тӗрлӗ концертсене кайсассӑн тӗрӗссипе каласан. Купӑс ҫук пулсассӑн вӑл маншӑн урӑхла уже. Ҫавӑнпа та купӑс ҫывӑх тус пулса Купӑссӑр пуҫне тата мӗнле кӗвӗ инструменчӗпе калатӑн-ха? Тӗрӗссипе каласан, купӑс ку манӑн хам юратнӑ инструмент кӑна. Эпӗ ӑна ятарласа унта-кунта вӗренместӗп. Университетра дисциплина эпӗ аккордеон, фортепиано, баян манӑн основной инструмент тесе калатпӑр вырӑсла. Ҫавӑнпа та гитара эпӗ юрататӑп уйрӑмах выляма. Ман шутпа вӑл музыкант пулас тесен унпа та пӗлмелле, юрлама та, ташлама та инструментсемпе те. Ҫавӑнпа та ку мана кӑсӑклӑ, ку мана интереслӗ инструментсемпе вылясси хама ҫӳллӗ шайра тытма пулӑшса пырать. Дима, пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ мӗн ачаранах купӑспа калатӑн? Ҫапла, ҫапла. Иккӗмӗш класра ҫав тӑххӑр вуннӑсенчен те аванрах калама пуҫланӑ пуль. Тен, чӗнче тытнӑ, ҫапах та. Кам вӗрентнӗ-ха сана купӑспа? Чи малтан атте, ман юратнӑ атте, пӗрремӗш уроксем панӑ. Кайран вара эпӗ хам интересленсе пӗр юрӑ илеттӗмччӗ тесе радио ун чухне пулнӑ, телевизор ҫапах та пулнӑ. О, ку юрӑ мана килӗшет тесе лараттӑмччӗ, лараттӑмччӗ. Кӗввине вылятӑп та, ох, темле пысӑк ӗҫ тунӑ пек, вот паян ман кун лайӑх пулчӗ тесе шутлаттӑмччӗ. Юрӑ вӗрентӗм тесе. Маншӑн вӑл пуянлӑхчӗ. Паянхи кун та ҫапла хама мӗнле калас, лайӑх тума пулӑшса пырать. Мӗншӗн вӑл начар пултӑр, тӗрӗс-ҫке? Паллах, тӗрӗс, паллах, тӗрӗс, паллах. ҫапла. Ну, студент тапхӑрне илес пулсассӑн каялла таврӑнар-ха ҫав тема патне. Сесси вӗҫленнисем кӑҫал? Манӑн сесси пӗр экзамен юлчӗ. Икӗ экзамен тытрӑм, зачетсене парса пӗтертӗм. Курсовой ӗҫе патӑм хатӗрлесе вӑхӑтра. Халӗ вара пӗр экзамен та все. Тепӗр ҫур ҫул вара дипломне те ҫырма пуҫланӑ те тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫырса пӗтермелле те вара ман бакалавриат пӗтессе эпӗ ҫирӗп шанатӑп. Эс питӗ, вӗренмелле. Питӗ тӗрӗс студент, Дима. Йӑлтах пӗтӗмпех вӑхӑтра туса пыратӑн. Тен, манӑн пӗрремӗш-иккӗмӗш класра кӑштах пулкаланӑ вӑхӑтсем, тӗслӗхрен, йывӑрларахчӗ мана вӗренме. Шутлаттӑмччӗ, тӗрӗсех-ши эп кунта килтӗм тесе, ман-ши ку тесе. Вот паянхи кун вара тӑваттӑмӗш курса ҫитсен мухтав Турра тесе калас килет манӑн. Ҫак манӑн ыйтусем мана пачах та пӑшӑрхантармаҫҫӗ, иккӗлентермеҫҫӗ. Тӗрӗсех ҫулпа пыра пуль тесе хама шутлатӑп та савӑнатӑп. Вӗренекенсем те, паллах, питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ пулӗ. Вот ахальтен мар сан ҫакӑн пек эс питӗ интересленетӗн, вот курӑнать, туйӑнать эс. Вот мӗнле калаҫҫӗ-ха, тепӗр чухне вӗренме пулать ячӗшӗн темелле. Ну, хут кирлӗ вӗт-ха ҫак, хут кирлӗ тесе. Эс вара чӑнах та чун ыйтнӑ ҫӗрех лекнӗ пулмалла. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӗрӗспе каласан пӗр шутламан ҫӗртен лекнӗ эпӗ лекессе. Ҫапах та вӗрентекенсене тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Ялти учительсене те, Вӑрмарта вӗреннӗ пике ҫул, 11-11 класс вӗсене те тата университетра вӗрентекенсене те. Вӗсемсӗр, паллах, пурнӑҫ пулмасть. Вӗрентекенсем вӗсем яланах кирлӗ. Паян та, вӑнӑ ҫултан та, ватӑлсан та вӗсем яланах кирлӗ ҫын пурнӑҫӗнче. Ҫавӑнпа та вӗсене тав та пуҫ. Пӗрремӗш иккӗмӗш курсра студент зачетка ҫине ӗҫлет теҫҫӗ. Кайран вара зачет кун ҫине ӗҫлеме пуҫлать теҫҫӗ. Килӗшетне? Тӗрӗссине тӗрӗс. Ҫапах та калатӑп, эпӗ пӗрремӗш иккӗмӗш курсра тен кӑшт начартарах вӗреннӗ. Ҫапах та виҫҫӗн пулман манӑн тӑваттӑ пиллӗкпе. Паянхи кун вара эпӗ хамӑн ята университетра кӑшт ҫӗклерӗм. Вот паянхи кун лайӑхланса ҫитрӗ манӑн хама лайӑх туясси. Маларах пӗрремӗш иккӗмӗш курсра вот мана тӗрӗспе каласан кӑшт йывӑртарахчӗ. Ҫавӑнпа эс малалла вӗренесшӗн пулӗ-ха, Дима. Халь ӗнтӗ мӗнле каялла чакмалла, халь хӑпармалла анчах. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем каласшӑн пӗрремӗш курсра вӗренекенсене ан иккӗленӗр тесе иккӗленӳсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас, вӗсем иртеҫҫӗ. Ӗҫе юратсан, тӑрӑшсан, ӗҫлесен пӗтӗмпех пулать. Тӗрӗс. Ӳркенмесессӗн. Ӳркенмесессӗн вӑл юратман ӗҫ те ман шутпа юратакан пулать пулин шутлатӑп эпӗ. Чуна парса ӗҫлесен. Ну, юратман ӗҫре чуна парса ӗҫлеме йывӑр. Ҫавӑнпа юратнӑ ӗҫ пулсан аванрах. Халӗ эс диплом ӗҫне те ҫырма пуҫларӑн терӗн. Ҫырма пуҫланӑ ҫапла. Мӗн пирки ҫыратӑн-ха? Мӗнпе ҫыхӑннӑ диплом? Манӑн вот как раз эпӗ уявсенче ведь юрлатӑп. Уявсемпех йышӑннӑ. Манӑн унта ӗнтӗ эпӗ педагогика университетӗнче вӗренетӗп. Ҫавӑнпа кӑшт педагогика ҫинчен, кӑшт уявсем ҫинчен. Вӗсем ҫынна пурӑнма мӗнле ҫӑмӑллатни ҫинчен, мӗнле ӑс пани ҫинчен, вӗсем кирли ҫинчен. Ҫавӑнпа та тен ҫырса пӗтерсен пӗрле ларса кун ҫинчен канашлӑпӑр. Тӗрӗс вӗт? Питӗ маттур эсӗ. Халь ӗнтӗ диплом ӗҫне хӳтӗлесессӗн малалла вӗренме палӑртнӑ-ха эсӗ. Ҫапах та ӗҫлес те килет пуль-ха халӗ. Ӗҫлессе ӗҫлес килет. Тен, заочно тесе шутлатӑп. Халь лайӑх вӗренсе пӗтерсен ҫирӗп манӑн пӗлӳ пулсассӑн тӗрӗс-ха. Заочно та вӗренме пулать пуль тесе шутлатӑп. Пулать. Ҫак ҫул тепӗр питӗ кӑмӑлтан чун-чӗререн ура тапса алӑ ҫупса вӗренсен, ман шутпа, малалла заочно вӗренсен, унта-кунта ӗҫлесен пурнӑҫ йӗркеллех пулӗ, хамӑр тӑрӑшсан ӳркенмесен. Пӗтӗмпех пулать, пӗтӗмпех пулать, Дима, эпир пӗрре киленместпӗр. Шанатпӑр. Пирӗн вара хуллен майӗпен телекуравсемпе те сывпуллашмалли вӑхӑт ҫывхарать-ха. Дима, мӗн сунса хӑваратӑн? Тата студентсене те саламла тархасшӑн. Манӑн вот хам тӑрӑх илсессӗн тӗрӗс-хӗр. Студентсем ман, конечно, саламлас килет. Вӑл хам та студент пулнине кура вӑл маншӑн телей. Сире саламлама студентсем ҫак уявпа. Сирӗн яланах сывлӑх пултӑр, вӗренме вӑй-хал пултӑр, ӗҫлеме ӗҫлес те килтӗр. Наянланмалли вӑл, наянлан класс пулкалать вӑл, пачах та унран хӑрамалла мар. Иртмелле те ӗҫлемелле тӑрӑшмалла, тӑрӑшсан пӗтӗмпех пулать пурнӑҫра тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ҫапла. Эпир те килӗшетпӗр. Паллах, паянхи студент вӑл тӗлӗрсе ҫывӑрса пурӑнмасть иккен. Унӑн тӗллевсем пур. Вут чӗре, ҫавӑнпа та вот ҫапла малалла та ҫак чӑвашлӑха упраса хӑварес. Тӗрӗс, тӗрӗс, чӑвашлӑха упрасси ман малалла та ҫунасчӗ пысӑк ҫулӑмпа. Тавах сире, Алена, Вася, ҫавӑн пек питӗ ире илемлӗ пуҫлама мана пулӑшнӑшӑн. Тем более паян эрнекун, ҫавӑнпа та кӑмӑл ку канмалли кунсенче манӑн ҫӳллӗ шайра пуласса, пулассинче эпӗ пӗрре те иккӗленместӗп. Паллах, ҫапла пулать те. Ҫапла, туссем, эпир те сире ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Эрнекуна хаваслӑ ирттеретпӗр те, вара кану кунӗсене пуҫлӑпӑр. Мӗнех, чипер юлӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен. Паянхи ир пулсан кӑларӑмра Эпир пултӑмӑр Дмитрий Моисеев, Вася Васин тата Алена Арсентьева. Чипер юлӑр, туссем, эфирта вара Дмитрий Моисеев «Сан ҫинчен» ятлӑ юрӑпа. Тавах. Приказ пултӑр, тӑванӑмӑрсем! Мӗн тери хитре те лӑпкӑ кун. Хӗвел пӑхать ҫил-тӑвӑл алхасмасть. Атӑл тӑп-тӑрӑ шывӗ йӑлкӑшать. Мӗнле вӑл савӑк туйӑм вӑратать. Шутлатӑп шел пулин те сан ҫинчен. Ӑс пухас шухӑш кайрӗ айккине. Сан йӑл кулу каллех куҫ умӗнче. Ыр кӑмӑлу ман чун ытамӗнче. Мӗншӗн-ха шутлатӑп сан ҫинчен, сан ҫинчен? Пурпӗрех эс пулан тепринпе. Ӗмӗрлӗхех пул-ха эс чӗрере. Куншӑн эп кулянмӑп пӗрре те. Ытла хитре чипер сан куҫусем ман чӗрене хускатрӗҫ-ха вӗсем. Сан ҫепӗҫ аллуна хамалӑмпа тытсан хӑтар-ха эс мана, эп ангел пуласран. Пӗр сана яланах юратасран. Ӗмӗрӗпех юратӑп эп сана.